O texto bíblico de hoxe é João, capítulo 8, versículos de 12 a 20. Jesus disse aos fariseus: Eu sou a luz do mundo. Quen me segue non andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Os fariseus responden dicendo que esa afirmación non é válida, porque el está dando testimuño de sí mesmo. E segundo eles, para que un testimuño sexa válido, debe ser de dúas persoas. Entón Jesús responde dicendo que seu Pai, se referindo a Deus, tamén dá testimuño dele, porque lle enviou. Por iso pode afirmar que ele sabe de onde vén, do Pai, e para onde vai, para o Pai. Que profundidade neste texto, nesta afirmación de Jesús de que eu sou a luz do mundo e eu sei de onde vin e para onde vou. Realmente, cuando Jesús afirma varias veces no Evangelio eu sou, está falando de súa identidade e de súa misión. En este caso, ele diz, eu sou a luz do mundo. En outros textos, ele diz que é o camiño, a verdade, a vida, o bon pastor, a porta. A través destas imaxes, ele fala de súa identidade. Esta maneira de se apresentar Jesús diante dos fariseus ilumina tamén nosa propia maneira de estar no mundo. Nós tamén, como Jesús, podemos afirmar que sabemos de onde viemos e para onde vamos. Nós tamén sabemos que nosa orixen está en Deus e noso destino tamén. Fomos creados por Deus e esperamos que ao final de nosa vida Ele nos receba no seu reino, na vida eterna. Você ten esa convicción? Si a xente viver acreditando que sabemos de onde viemos e para onde vamos, sabemos nosa orixen e noso destino, afirmando isto, nos damos un sentido á nosa vida. Así como a vida de Jesús teve un sentido profundo, porque ele sabía cual era a súa misión no mundo, nós tamén, sabendo de onde viemos e a onde vamos, podemos encontrar sentido á nosa vida. Infelizmente, ten persoas que non acreditan nisto e para eles a vida é unha casualidade. Están neste mundo dunha maneira casual, por acaso. Quen pensa así non encontra sentido á súa vida, sobre todo cando acontecen acontecimentos desagradáveis, unha frustración, un fracaso, unha doenza, a morte de alguén, todo iso para quen non ten fe, fe en un Deus que nos criou e que nos espera ao final desta vida, que non acredita neste Deus, non encontra sentido ao que acontece. Pelo contrario, para nós que acreditamos en Deus, todo ten sentido, até mesmo estas coisas desagradáveis da vida. San Pablo diz que tudo concorre para o ben de aqueles que aman a Deus. E efectivamente, para nós que nos sentimos amados por Deus, que sabemos que estamos en súas mãos, tudo o que nos acontece adquire un sentido. Mesmo tudo isto que acabo de dicer. Como você encara as dificultades da vida? Estas contradições que a vida nos apresenta desde a fé, sabendo que todo concorre para o bem de você? Quando a gente, é iso que temos que facer hoxe, renova nosa fé en que somos amados por Deus, en que Ele nos criou e Ele nos espera no final da vida eterna. Quando a gente renova esta fé, nosa vida se torna luz para os outros. Como Jesús afirmou no texto de hoxe, que é a luz do mundo, nós podemos tamén iluminar a vida das persoas con noso testimuño. Porque quen encontra sentido á súa vida, sabendo que estamos nas mãos de Deus, que somos amados por Ele, que Ele nos criou e Ele nos espera no final da vida, quen vive así, vive con alegría, con confianza, con entusiasmo, e tudo para ele adquire un novo sentido. Hoxe eu te convido a renovar esta confianza en que você é filho de Deus, que non está neste mundo dunha maneira casual, por acaso, mas está porque Deus quis. E Ele te espera no final desta vida con os brazos abertos para te acolher e viver eternamente con Ele no céu. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.